Tema tema painetud inimesed töötaksid. Ja see kogu see dragoni asi on, et dragon töötab kõige rohkem. Ja päris elus ka. Mm-hmm. Ja vaata kui suured, vaata neid asju kirjutada. No, mõtlesin meeskonna. Kunagi, kunagi kingdomis ei saa töötada rohkem kui dragon. Seda peab aru saama kohe. Mm. Ja siis, aga kuningas võib olla ja kuninga edu sõltub sellest, kui hea su sõber on. Mm. Tegel, väga hea matemaatikaga. Ja kuningas on tegelikult, juhtubki väga tihti niiviisi, et kuningas on väga stüüpi. Aga sa teed teatrit sellepärast, et mängib, et nagu oled sul. Aga see ongi nii. Et lihtsalt tuli meelde. Ei, meil oli ka kirjutati kunagi kuningat, et üks raamat on niukene, et seal... Ära pane korunga. Et seal oli niukene asja tõi. Et seal oli kuningat, seal oli mingi mänetser. No. Kes seal kuninga mänetser, et umbes oli kuningat, umbes on kataloog. Et kuule, võtake seda ka trendida. Umbes tema pakkus kuningat, lihtsalt, et keegi ei osku kuningat. Mõne vaja oma riigid ajal, me tuleb keegi teine külla vaata. Et palun, et oleks läks järgmise kuningat lainata teelde, kui oleks koha peal meil olemuseks vaata. Et mingi külane tuleb, kes peab ka üks kohas, kus kuningat on vaata. Ja siis ilus nagu. Ja siis on meil niukest pakkud, et ta praegu ei pakkud. Teeme nii, et see rahavook laieneks. Et kõik saaks nagu kasu selle dragoniga suhtlemisest. Mõistlik oleks selle pärast, et see on kõige loogilisem. Ja mul oli ju... Räägi ära siia. Kui see räägi aitab, no sellest asjast, millest me räägime, siis on... Vaatame. See on nagu minu arvates, nagu vaadata seda üldiseid inimeste nagu pilti või üldist nagu suhtumist või kogu seda, millest me oleme, siis see on liiga varajane teema võib-olla. Aga kui me mõtleme, siis on kahes aasta jooksul peab valmis saama vähemalt. No. Ma saan osan rutakas, aga... No me ikka me oleme noored, me liiga pilet, aga ütleme, mingi 5000 aasta jooksul tuleks leida, et see on kohe kusimus matemaatika teha. Aga 200 me saame välja vabandada, et see tundub täitsa mõistlik aeg, kus maani võiks hakata mingid asjad järgi nii kaugul jõuda, et need asjad on enamus reaalselt. Ma olen aru panemintulistus, saad aru, et inimesed mõjub kohe, siis me võisid telekast. Nad panevad see robot, nad installeerivad pärast roboti siia, et nad võtab kaugelt teleka välja üldse. Asi on sellest, et inimesi on nii tihti. Saad aru, me võtame selle pulti niimoodi, me saame iialgi pärast kasutama, me ei saa öösel pilti ka vaadata. Sa rikud teistel selle ära, et nad ei saa iialgi öösel kumagi pilti ka vaadata, siin on pärast niiks asja teha. Sest kui nad võtad üks asja pulti, siis ei ole pärast. Sa ei võta, ära võta. No sa saad aru, meil pole heli vaja. No mul pole ka. Aga sama asja või... See ei ole tavaline hostel, saad aru, see on inna ärimeste hostel. Ei, sa räägid nagu vana... Nad tahavad teha see reegi, et sa tavaline hostel. Räägid nagu vana ema. Mina ka hakkan kohe. Vana ema, palun vabandust ja siis lähme magama kohe. Ärme teeme niivisi. Kuulge, istus sinna... Siin ei pea selle dragoni mingisuguse asjadega üldse midagi praegu tegema. Nii on lihtsam. Istud. Mina mõtlesin, et sa oled selle teemas olla sellepärast istud siin. Et siis enam nagu... Aitab, jah. Et me siis teeme neid asju ka valmis. Tehke. Robot. Mille see on probleem? Siis ma panen kolme peale. Ära. See. Probleem... Paha, väga paha. See on väga paha tunnus. Mis asi? Et kuule, у нас для нас этот вопрос очень важный. Нам нужно решить у нас задание, миссия, понимаешь, о чём я говорю? Мы должны принять определённое решение. Поэтому мы не хотим здесь каких-то проблем. Что кто-то кричит, у кого-то что-то плохо случается. Ага, кто кричит? Вот, и поэтому мы больше не будем ни кричать, никаких проблем у нас не будет. Не и будет. Если они будут начинаться, мы будем сразу же решать на том месте, как они пришли. Дай рука, да. Эти Ваня брось. Да. Батя, все, да. Проблем нет. Да, и вот больше это. Проблем никогда не будет. Не да, давайте за это выпьем, вы там, если не пиали, да. Ma ei võtta. Meiega koos ei võtta. Ei pea võtta.
Jaa, ma võtan, kui võtan, ma tahan filmi vaadata, ma tahan filmi vaadata, vaadan seal filmi vaadata. Sinuga täna jagasime viina, see on nagu viin meie jaoks, dragoni viin, okei? Sina rohkem viina ei võta, ja kome, kui ma terve klasi, ma enam sina ei võta. Ei võta. Ja ma kohe ütlen selle receptionistile, et ta jõub liiga palju meil kogu selle hosteli viina jõub ära. Seda me ei saa lubada, aga sina võid juua jätkata. Normaalselt, kultuuriliselt, et kõik on kultuurne ja hea seltskond, hea energia, kõik läheb korda. Anna pulti, ma vaatan nüüd juksi saa. Aga heli ei pane. Ei pane. Kõik. Sellega asi... See on normaalne. Da, ja. Sjö. Nüüd peab jälle võtma, kui on nüüd jälle kõik. Saite võtta. See on uus lepingi. Must energia, kuule. Mustast maagiast. Mustast maagiast me enam sinu ei räägi. Mingisuguse mustuse elus ei tohi olla ka. Ma täna karjin liiga palju, aga see on väga palju. Ma olen millegi peale kõik. Aga vihmi peale. Ma tahan selle, jah, sina tee enda asjad. Sa teed väga head tööd. Asjad teed. Mõtla kohe, et sinu on ema siia, temaga sa tegelikult ema peale. Saad, oota, ärme hakkame, ei. Aga viinad, kui sa... Finish, finito. Mu ema on alkoholi, ta tahab tulla just alkoholist eemal olla. Nüüd ta just tuleb siia homme. Esimest korda elustab olla kohas, kus ei ole ühtegi alkoholi joojad inimest. Nüüd ta tuleb siia ja kui see mees minuga koostööd ei tee, mu emale kogemata jääb silma üle, et ta joob viina. Oota. Ei, see on koostööd teed. Ma eemaldasin seda asja, et seda rohkem ei hakkaks. Miks sa oled nii võrd... Rahul. Jah, depressia te ei luba sisse. Kui suitsetad natuke kanepid, siis depressioon on väga hea. Nii. Aga oota, kas ma salvestan selle laivi igaks juks ära ja siis läheme edasi teise laiviga. Pärast, et kuidas kindlistab, aga me ei ole ju kindel. Ma loodan, et on.